טאטע, מאמע, איך האב א קונץ! בייגעלעך דאקען דאקען מיט טעמים! וואס? בייגעלעך מיט טעמים? יא יא! מיט פעפער, מיט טשעדער, מיט הבלנות! פעפער? דאס איז פאר מאראקאנערס! טעמים מיט אוכל! איך בין א פוילער! אינגעלע, ווען דער קליינער בן גוריון וועט זיין ראש ממשלה אין ארץ ישראל דען וועל איך מאכן בייגעלעך מיט טעמים. אוי, א גולם. עם ישראל! הגיע הזמן לבייגלה דקים דקים בטעמים! חדש מבייגל בייגל, דקים דקים, בייגלה במגוון טעמים.